Wel, mae'r gwobre yn dod yn weddol gyflym yma ar fore di Mercher. I ni bellach yn gwybod pwy sydd wedi dod i'r brig yn yr adran y Cobiau Cymreig, yr adran dy. Dyma fe, Dorian, Lloyd a Perthog Gwenan Mai yn mynd ar wobr gynta. Y dosbarth i'r Caseg gwag neu'r adfarch 4 i 7 mlwydd oed. A'r Caseg, Perthog Gwenan Mai yn mynd â hi. Wedi ennill yma am y 4 tro yn Llanelwedd yn enillydd yn pencampwr yma fel eboles 3 mlwydd oed, yn dod yn ôl y flwyddyn wedyn i ennill ac cymryd y gil wobr yn y bencampwriaeth benywaidd, yn ennill y dosbarth yma llynedd ac yn dod yn ôl eleni i mynd â hi, ac dwi'n gwybod bod mi fydd Dorian a Michelle wrth i boddau bod hi wedi gallu dod yn ôl a wneud hynny eto. Enillydd cyfarwydd iawn yma yn y sioe fawr i'ch gweld o'ch blaen chi ar hyn o bryd ac yn mwynhau pob eiliad o'r ffaith bod nhw wedi dod i'r brig unwaith eto yma yn adran dy, adran y Cobiau Cymreig, dosbarth y Caseg gwag neu'r adfarch. A llon gyferchedydd gwresog i'r Caseg, Perthog Gwenan Mai a'i pherchenog Mr Dorian Lloyd ar ddod i'r brig.